Isitampu esinye sokuposa yi-44 cents. Zingayimalini eziyi-1000 izitampu? Zimbini iindlela zokuyenza le nto, ndizokubonisa ngazo zombini. Enye yindlela yokuyenza le nto uyikhawulezise, sizawuyenza ngayo, bese ndikubonisa ngale ndlela yesibini yokwenza oyaziyo yokumultiplaya. Sizawuqala ngo-44 cents wethu, ngu-0.44, sisitampu esinye eso. So isitampu esinye i-44 cents okanye i-0.4. Eziyi-10 izitampu zingayimalini? Uba esiyi-1 yi-44 cents, xa siyimultiplaya ngo-10 sizawumuva idecimali yethu kanye okuyise-right. Ke ngoku izawusinika u-4.4, so sizawuthi $4.40. Ke ngoku uba ufuna izitempu eziyi-100, iyafana le ndlela yokuyenza, qha uzawumuva idecimali yethu to the right kanye futhi, uzawuba na eziyi-100 zizawuba yi-$44. Le nto funeka uyibone uba iyasebenza, ngoba uba isitempu esinye i-44 cents and i-44 hundreds leyo, eziyi-100 isitempu ithetha uba ziyi-$44. Okanye ungayijonga ngoba uthi simuve idecimal kabini. Uba ufuna izitempu eziyi-1000, uzawumuva idecimal uyise eright kanye futhi. Ukuyimuva idecimal uyise eright kufana nokumultiplaya ngo-10, so uzoba no-$440. Ndizofaka aba-zero abangenzi nto. Uba ufuna ukuyenza le nto ukhawulezise, ubuzawuthi una-44 cents, awumultiplay ngo-10, awumultiplay ngo-100, umultiplaya ngo-1000, so ufuneka ufake omnye u-zero phaa. Ubuzamuva idecimal yakho uyisuse apha uyise ngaphaya kwelaa cala, ngapha ko-zero, so multiplye ngo times 10 times 10 times 10, ithetha uba ngu-1000 lowo, so uzawufumana u-$440. Masiyijonge ngokuba iyasebenza nale nto ngolu hlobo enditsho ngalo. Masimultiplaye ngohlobo elu uqhele umultiplaya ngalo. Uba uno-1000 umultiplaya ngo-0.44, uyabona, okanye 44 cents, 0.44, uzawuqala apha. U-4 times 0 ngu-0, 4 times 0 ngu-0, 4 times 0 ngu-0, 4 times 1 ngu-4. Uthi okanye ungathi nje 4 times 1000 ufumane u-4000. Uzawufaka u-0 apha ngoba uzamultiplaya ngalona omnye u-4 wesibini. 4 times 0 ngu-0, 4 times 0 ngu-0, 4 times 0 ngu-0, 4 times 1 ngu-4. Okanye ungathi 4 times 1000 ufumane omnye u-4000, uba umbali lona omnye u-0 ubumfakile, ngoba siyayazi uba simuva ispace esinye siye left. Andikayicingi idecimal apha. Uba ke ngoku ndiyijonge le nto as ngu-1000 times 44, so u-1000 times 44 ufumana u-0 plus 0 ngu-0, 0 plus 0 ngomnye u-0, 0 plus 0 ngu-0, 4 plus 0 ngu-4, nolo 4. So ithetha uba ubuyi-ignorile le decimal, uthi 1000 times 40 times 44 uzawufumana u-44,000. Ke ngoku le ayiyo answer yethu ngoba ayingu-44 lo, ngu-0.44. So kwezi namba zombini sineendaba ezimbini ezisemva kwedecimal, ithetha uba kwimpendulo yethu kufuneka zibe mbini iinamba ezisemva kwedecimal. So sizayibeka phaa idecimal, sino-$440 xa ufuna izitampu eziyi-1000.